Ma la comida la mide con el calazo que a modota. Ahora tamo no, anoche no. Diga, eco la modota. Chuta ko tari ta mi so pla amere anore ta baraka okay ana ko na si wa eh afi no ba wa fi ba kamar a shon chida Come here, come here, come here. Come, come here. Okay, can you meet up here? Oh. Okay. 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 Oh, last time I car with the okay. I'm your buddy. Yeah.
Ya ya fulani de verdade que a fone é feia. Oh, acho que é a bonha aí. A gente quer ter que fazer. Até que eu vou fazer uma coisa. Não, não, não. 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 Eh da calor of for da ko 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 Yes. My draw. Abo misa gajavi mare. Ama ko flasa de. Na mi akoko fa ko. Oh. Ikola diranba. Oh diranba. Diranba na bo. Amigo, amigo. Baji. Baji. Big. Ela vai. É, para como gato. Figa! Ahora ni tu para la china de la. Ni tu llevan
Big. Mm, that's what she is. I'm a man.